Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro rekomenda, presiza iha partidu alternativu seluk hodi garante povu nia moris di'ak, tanba partidu sira ne'ebé daudaun ne'e eziste la reprezenta povu, maibé reprezenta interese privadu no partidu de'it. Liuhusi konferénsia imprensa, Asosiasaun Estudante Munisípiu Ainaro hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha sábadu fin de semana ne'e, relasiona ho desizaun Parlamentu Nasionál ne'ebé hakarak sosa kareta foun ba deputadu na'in 65. Estudante sira konsidera partidu sira hanesan CNRT, Fretilin, PD, PLP no KHUNTO halo ajitasaun propaganda de'it katak bainhira sira kaer ukun mak povu sei hetan moris di'ak, maibé realidade povu kontinua moris ho kiak no mukit. Tanba ne'e, presiza iha partidu alternativu seluk hodi garante povu nia moris di'ak, tanba partidu hirak ne'e la reprezenta povu, maibé reprezenta interese privadu no partidu de'it. Partidu sira-ne'e ami halo abaixo duni. Tanba sá? Iha prosesu lejitimidade eleisaun parlamentár ne'e kan hetan lejitimidade husi povu. Povu mak hili. Agora povu mak hili, ne'e iha partidu lima ne'e mak bá halo ajitasaun propaganda. Dan ami mak ukun moris di'ak povu ne'e iha kedas. Maibé partidu lima ne'ebé ohin ami temi ne'e, bá tiha ukun, la ko'alia fila fali povu nia interese. Ita fó, ita realidade, orsida karik maioria sira bele haree realitas balu ne'ebé sosiedade Ainaro hasoru, em jeralmente Timor-Leste. Povu nia estrada ne'e aat loos. Liuliu Hatubuilico, Hatudu, Suru Kraik, ne'e grave tebetebes. Agora povu atu mai fa'an nia fehuk, povu atu mai fa'an nia modo mostarda sira-ne'e, maibé estrada la di'ak. Agora, oinsá mak povu ne'e atu fa'an nia sasán sira-ne'e? Nah, ho kondisaun hirak ne'e, maka dudu ami katak ba povu Ainaro, ka em jeralmente Timor-Leste, labele fiar tan ona ita-nia partidu ohin loron ne'ebé hanesan Fretilin, PD, PLP, KHUNTO, sira ko'alia. Tanba sira la'ós ona reprezenta povu ida-ne'e. Nah, alternativu saida maka ita presiza? Nah, ami iha alternativu ida katak loron ida povu ne'e sei sadar no deside sira-nia moris di'ak ne'e rasik. Loron ida, ne'e sei akontese rasik. Tanba kondisaun objetiva mak sei dudu sira ba hamoris moris di'ak povu nian rasik. Ha'u hanoin hanesan. Signifika presiza partidu alternativu tanba ita-nia Konstituisaun garante atu bá ukun ne'e liuhusi partidu. Ya, maka hanesan ne'e duni. Ne'e liuhusi kesadaran povu hotu-hotu nian, maka bá deside moris di'ak povu nian liuhusi instrumentu foun ka instrumentu ne'ebé sai vanguarda ba povu Timor-Leste. Iha fatin hanesan estudante Asema, Lúcio da Cunha reforsa, partidu sira iha Parlamentu Nasionál hanesan Partidu Liberál, tanba kondisaun ohin loron hatudu partidu sira trai prinsípiu demokrasia no povu maubere. Tanba rikusoin hotu-hotu sira sirkula de'it ba interese partidu no sujeitu sira ne'ebé tuur iha Parlamentu Nasionál produtu partidu polítiku nian. Pasti povu sei sente. Maka injustisa sira-ne'e, nia persentajen ne'e sei menus. Maibé ita la konsege atu tau sira dada ba ne'ebá. Nah, tanba ne'e maka ohin, ami ko'alia katak partidu sira hotu iha Parlamentu Nasionál ne'e la reprezenta povu maubere. Tanba sá mak la reprezenta povu maubere? Tanba ita haree kondisaun objetivu ohin loron ne'e hatudu ona katak sira la'ós ona reprezentante de povu. Sira trai ona prinsípiu de demokrasia, no trai povu maubere ida-ne'e. Tanba rikusoin hotu-hotu ne'e sira sirkula de'it ba interese partidu. Tanba ne'e, partidu ohin loron, ita ko'alia partidu mesak Partidu Liberál. Partidu Liberál sira deside no diskute interese partidu. Sujeitu sira tuur iha Parlamentu Nasionál é uma produto do partido político. Tanba ne'e, saida mak sira halo, no saida mak sira deside, ne'e tenke orientasi husi partidu polítiku. Instrumentu sira ne'ebé iha Parlamentu Nasionál. Ne'e ideologia do partidu. Jadi, sira deside tuir interese partidu. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.